Faasalalauga mo le faapaiaina ma le faaulufaleina o le malumalu tapuai o le Matagaluega Metotisi Faleolo Safune. Tulouna ia lau faafofogaaga Samoa, o oe o le ao mamala i le faasauga o ao ma le atu folasa. O le upega lavelave e le mafai e se tomai ona toe talatala mai le vavau e oo i le faavavau. O ou paia faatalalelei, paia faale-Malo, ma ou mamalu faale-atunuu, i le afifio o aiga o tupu ma aiga o papa, aiga o nofo ma aiga na tafaifa. Se i vaeane le ee papaaao o taitai o Ekalesia ma le paia o le aufaigaluega galulue o lo o talafaauto i afioaga ma alaalafaga, o lo o latou punonou ma nonomanu aua se manuia o Samoa ma ona tagata. O lea ua pale le toiu o tautai sa tofusina lona vaatiu i Moanaloa, ae ua siva taufai le tausuati na lausu i le tauasuasu, ae ua faaifo i falega ma le tauulaula o Malo. E talitonu le taofi, ua faaee i le Atua ulasina o Paepaelei e ala i lana tausi vaatele i lou soifua laulelei ma so matou ola vaivai. Ae o le a faaeva ia le falesee o Aloalii ma sui tonu le mata o le niu e ala i le ute o lenei faasalalauga e faapea. Le paia e, o taulaga soifua lenei Matagaluega, aemaise o mafutaga a tama fanau o lenei nuu, faapea foi paolo ma gafa o aiga o lenei nuu o Safune, o lo o papaaao i so o se tafa o Samoa ma atunuu e mamao. Ua faamalo le tapuai, malo le pale, faafetai le fai tatalo. Ua iu ma le manuia le galuega sa fita ai le paia i le Matagaluega. Ua tu le faila, ua soo ona taeao mamana, ma ua sala tulutulu o le ala ma le mila o le maota tapuai o le Atua. O lea matou te valaau faaaloalo atu ai i aiga, paolo, o gafa ma toto Safune, susu mai ma tala mai aao, se i o tatou patipatia ma fiafia faatasi, ma ave faatasi le viiga i le Atua. Le malumalu o lo o utuvai ai le Matagaluega ma le nuu mo le manuia o a outou feau ma galuega. O lea, o le a lau foai e te tauaaoina, matou te talia faatuaeleele ma le loto faafetai. Ia faamanuia le Atua. Polokalame, aso 14 Ianuari 2026, tali ai aiga. Aso 15 Ianuari 2026 i le 5 i le taeao, taalolo, 2 i le aoauli, po siva. Aso 16 Ianuari 2026, afa o le 8 i le taeao, lotu o le faaulufalega ma le faapaiaina o le galuega. 11 i le taeao, faaaloaloga ma le taumafataga. Ia talosia ia i le agalelei faasoa o lo tatou Atua, ia momoli atu lo outou soifua ma so matou ola, aua lena aso faamoemoeina. Faia ma le ava tele, Reverend Sitiveni Taulafo Avei Tausi Matagaluega ma le paia o le Matagaluega.